Rhawn gyrraedd i gyd. A chi'n hlywed un y cefn? Yn ymateb arferol i hynna di weld hyn dro. Ond fe hynna un o'n berthnasol i'n siaradwr ni, wrth gwrs, dim ond i mi. Reit, yma ddarlu oer rwy'n William di neud o'i gyda llaw, a dwi'n un o'n wirioedolwyr a chynlywyr Cymdeithas Hynafiaethau Cymru. Yr unig gymdeithas genedlaethol sy'n yn drin â Hynafiaethau Cymru yn ei holl ystod. A bron yn 100 hanner oed. Mae'n ei fod yn sicr o'n ffeithiau, na i ddim enwi dyddiad, achos yna rhaid yn dri gynlywydd arall o'r gymdeithas yn y gynulleidfa, wedyn wrth ni hafio hynna beth. Mae'n bleser arbennig gyda ni wahodd Athro Huw Pryce, gynt yn athro hanes Cymru, y Mangor am 15 mlynedd yw, rhywbeth fel? Rhywbeth fel. Nawr wedi ymddeol, ond mae'n athro emeritus, a bo a'i wraig yr athro Nancy Edwards wedi symud draw, wedi mentro symud draw i fyw yn y de, ar ôl blynyddoedd lawer yn Mangor. Huw am ni bydda yn prif hanesydd cyfoes ni ar Gymru, ar hanes Cymru yn yr Oesoedd Canol diweddar. Dwi'n dweud diweddar na di obsetio Nancy yn chwarae'n saff. Ond ar sawl blwyddyn mae hefyd wedi ymddiddori mewn hanes yr haneswyr sy'n ymdrin â hanes Cymru. Mae'r pwnc astrys hwnnw, sef hanes o ddiaeth, sef hanes o. A wedi ymddiddori, wedi dweud yn dwfn ar hynny, wedi gwneud dipyn o waith ar y gwrthwyd, wedi gwneud dipyn o waith ar un o'i raglenwyr mawr o Mangor, Sir John Edward Lloyd, ac ati. A wedyn, rhyw ystod flwyddyn, dwythau Huw, ddoth i gyfrol enfawr am eisgolgar o allan Writing Welsh History from the early Middle Ages to the 21st century. Wedyn oedd hi'n hollol naturiol i ni ofyn iddo fo dreithi ar deitl o'i ddewis o fydda fo wedi gyfrol yn y gyfrol honno felly'n te, a dyna mae o wedi wneud. A dyma'r gyfrol, os nad ydych chi wedi gweld ti, dwi'n cymryd i wneud hynny, fy'n am cyfrol eithedig i am ganrifoedd eto ar haneswyr hanes Cymru, dwi'n siŵr os yn te. Cyfrol swmpus, y gyfrol fawr fwyaf a'r gyntaf ar hanes y bobl sydd wedi bod yn ysgwennu hanes Cymru. A asesu, dweud y gwir, defnydd neu effaith y Gorffennol a'r ffyrdd mae'n defnyddio'r Gorffennol i greu hunaniaeth. Bys i ddigon gwirion mewn panel trafodoedd i awgrymu na un o brif swyddogaethau haneswyr oedd chwilio am y gwirionedd fel esgob. Oedd yna domatos wedi cydru, oedd yna brics, oedd yna bob math o bethau yn bod yn fawr. Ond dwi'n siŵr na newch chi mor rhaid bod un croeso i Huw felly'n te. Wedyn gai wahodd yr Athro Huw Pryce i siarad â ni am Grym y Gorffennol yn Nghymru'r Oesoedd Canol. Huw. Croeso caredig a cyflwyniad caredig a hefyd am y gwahoddiad i draddodi'r darlith yma eleni. A diolch i chi gyd am droi lan yn meddwl hwyr yn y dydd bod nhw'r prysur i siwr i lawr ohonoch chi. Wel, beth dwi eisiau gwneud nawr yw cyffwrdd jyst â rhai agweddau ar un rhan fach o thema eang a chyfoethog mae'r sylwadau yma. Wedi'r cwbl, mae pobl mewn cymdeithasau diri wedi troi at y Gorffennol mwyn ceisio gwneud synwyr o'r presennol. Enghraifft drwy chwilio am batrymau i'w hefelychu neu hatgyfodi. Meddyliau'r am honiad dylanwadol cicero bod hanes yn athrawes bywyd. Neu am gyfiawnhad dros amcanion gwleidyddol. Does ond rhaid meddwl am y dymygedd yr adlywydd Putin o tariaid Peder Fawr a Catherine Fawr wrth iddo fe geisio a'i greu ymerodraeth Rwsia. Mae Cymru'r Oesoedd Canol yn sicr yn heiddi sylw fel rhan o'r thema hon. Ond i dyma cyfieithu geiriau Rhys Davies, Cymdeithas hynod geidwadol wedi cyfeirio at y Gorffennol.
A'r gorffennol hwnnw'n fagwrdda ideoleg a gyfunau hanesyddol a'r gwleidyddol yn ddiwahân. Yn anad dim, y gorffennol a gynigiodd allwedd i ddeall pwy oedd y Cymru fel pobl, gan ei bod yn credu i bod yn ddisgynyddion, i boblogaeth frodorol Prydain, a fi ganddi unwaith sofraniaeth dros yr ynys gyfan. Yn fwy penodol, erbyn dechrau'r 9fed ganrif, olrheinwyd gwreiddiau'r Brythoniaid i ŵr o'r enw Brutus, gor-wyr honedig i Eneas, yr allbyd o gael Troia a sefydlodd ddinas Rhufain, ac anformolwyd wrth gwrs gan Virgil yn ei gerddon enwog yr Aeneid. A honwyd mae Brutus ar oes i enw i Brydain, Britannia, yn Lladin a Brythoniaid. Dyna gongolfaen dealltwriaeth y Cymru o'i hanes yn yr Oesoedd Canol ac yn wir yn gyfnod maith ar ôl hynny hefyd. Wrth gwrs, roedd y Cymru yn ymhell o fod yn unigryw ymhlith pobloedd yr Oesoedd Canol wrth hawlio tras hynafol. Yn wir, roedd sawl pobl arall, gan gynnwys y Ffrancod, yn olrhain i gwreiddiau i gael Troia yn benodol. Yn llai cyffredin fodd bynnag, oedd y modd y cyclyswyd balchder mewn hynafiaeth gogyneddus ac yn deimlad dwys o golled, yn sgil goresgyniadau Saeson a fi'n gyfrifol am gyfyngu gweddillion y Brythoniaid i Gymru. Ymateb i'r golled honno oedd y traddodiad proffwydol, y ceir mynegiant grymus cynnar ohono yn ei gerdd Armes Prydain Fawr. A byddai'r Brythoniaid rhyw ddydd yn adeillis i sofraniaeth dros Brydain gan daflu allan y goresgynwyr estron. Rhoddwyd hwb aruthrol i'r syniad o dras droiaidd y Brythoniaid a'i sofraniaeth dros Brydain gan Sieffre o Fynwy, clerigwr, Cymru o bosib, a ymgartrefodd yn Rhydychen, lle ysgrifennodd i lyfr hynod boblogaidd ynghylch gweithredoedd y Brythoniaid neu a defnyddio'r enw mwy cyfarwydd dan o hanes brenhinoedd Prydain, testyn Lladin a orffennwyd tua 1138 a'i drosi i nifer o ieithoedd brodorol gan gynnwys y Gymraeg o dan yr enw Brit y Brenhinedd. Camp Sieffre oedd manteisio ar y prinder gwybodaeth am hanes cynnar Prydain drwy adrodd hanes i brenhinoedd honedig, o Brutus i dat Cadwaladr Fendigaid, a fi farw, medde Sieffre, yn Rhufain yn y flwyddyn 689. Dyma ddarlunio gorffennol arwrol a allai helio at y Cymru a'r Normaniaid fel ei gilydd, drwy gynnig portread byw a chyffroes o gyndeidiau Brythonaidd y naill ac o ragfleinwyr y llall. Rheswm pwysig dros boblograidd y llyfr yng Nghymru oedd bod Sieffre wedi hymhelaethu ar elfennau creiddiol o ddealltwriaeth y Cymru i hunain o'i hanes. At hynny, drwy honni yn dwyllodrus, mae dim ond cyfieithiad o lyfr hen iawn yn yr iaith Brythoneg oedd y gwaith, gallai'r Cymru darllen y llyfr fel hanes a sgrifennwyd yn wreiddiol gan un o'i cyndeidiau. Bydd llyfr yn hynod yn anwadol ar ddealltwriaeth y Cymru o'i hanes yn weddill yr Oesoedd Canol, ac yn wir i ryw raddau hyd y bedwaredd ganrif ar 15. Nawr, byddai derbyn taw gwir dysgedig a gwragedd dysgedig o bosib nad oes dystiolaeth yn yr rhain yn y cyd-destun yma, yn feirdd ac eglwyswyr, sydd fwy amlwg fel awduron a hyrwyddwyr y syniadau am wreiddiau Brythonaidd a throiaidd y Cymru. Ond mae'n bwysig nodi bod y ffynonellau ysgrifenedig yn rhoi ambell gip ar afel ehangach y syniadau hyn a'r Gymru'r Oesoedd Canol. Yn fwy arbennig, sylwyr ar allu'r syniadau i gynnig ysbrydoliaeth herfeiddiol a barau ofid i frenhinoedd Lloegr. Dyna chi Gerallt Gymro yn ei ddisgrifiad o Gymru wrth sylwi ar lwyddiannau milwrol y Cymru yn y 1990, dyfynnau o gyfieithiad Thomas Jones, am ffrostiant gyda'r hyder mwyaf, a'r hyn sy'n gwrydedd yw bod yr holl bobl yn trigo yn y gobaith hwn, y dychwel i cydladwyr i'r ynys ar ddyfder, ac yn ôl proffedoliaethau i Myrddin gyda dileu cenedl yn ogystal ag enw'r estroniaid, bydd y Brythoniaid yn llamu gan lawynydd
yn ei hen enw a'i tynged yn yr ynys. Prysudodd gerall i ychwanegu bod y hyder hwn yn gwbl ddydd sain, gan nad oedd y Cymru wedi gwneud pennig digonol am bechodau i Cymdeithas. A mae'n bosib taw dyna un reswm pam y darganfuwyd cyrff y brenin Arthur a'i brenhines Gwenhwyfar yn mynachlog Glastonbury yn fuan ar ôl hyn mwyn ceisio tynnu'r gwynt o hwyliau gobeithion o'r fath, drwy goffi na fydda Arthur y leia yn codi eto i arwain y Brythoniaid. Wedyn ar ôl conquest Edward y Cyntaf, bu'r archesgob Peter o gael gaint yn drwm i lach ar arfer y Cymru o olrhain tras i gael Troia a drwy Brutus. Ar y cael hefyd i disgrifiadau gwatwarus chronicwyr yn Llundain o roi torf o eiddew ar ben Llywelyn ap Gruffydd ar ôl iddo gael ei ladd yn 1282, a'i ben wedi osod uwch ben Tŵr Llundain. Hyn yn profi o chwith, medde'r chronicwyr, proffedoliaeth myrddin y cael tywysod i gyrroni yn Llundain, fel math o Brutus newydd. A wrth gwrs, Brutus oedd brenin cyntaf Prydain a sylfaenydd honedig dinas Llundain yn ôl Sheffield Hynwy. Nawr, byddai'n dychwelyd yn fyr at y dimensiwn Brythonaidd a Phrydeinig o ddealltwriaeth y Cymru o'i Gorffennol wrth gloi'r darlith. Ond agwedd arall ar y pwnc, bydd yn dwyn yn sylw'n benna yn weddill yr amser sy'n geni, sef y modd y defnyddiwyd y pel at y Gorffennol mwyn ceisio cynnal Grym wleidyddol yng Nghymru'r Oesoedd Canol. Nawr, doedd Cymru ddim yn unigryw yn hyn o beth, wrth gwrs, a hyd a lled Ewrop yr Oesoedd Canol, bydde'r brenhinoedd wrth tywysogion neu admyryddion ar ei rhan yn dwy gof brenhinoedd wrth tywysogion cynharach, fel arfer i Cymdeithas a rhagflaenwyr eraill, mwyn ceisio cyfreithloni i hawdurdod yn ystod ei hoes. Dyma un enghraifft nodedig, sef Charlemagne, yn y 18eg ganrif bu i frenhinoedd Ffrainc ac ymerawdur yr Almaen uchdau hawlio treftadaeth yr ymerawdur hwn, sef brenin Ffrancaidd gyronwyd yn ymerawdur gan y Pab yn Rhufain yn y flwyddyn 800, ac y gladdwyd yn Aachen, ac y bu yw ymerodraeth gynnwys tiroedd Ffrainc a'r Almaen yn nes ymlaen. A thwain o'n at Gymru, mae'n wir fod yr union brosesau ar waith yma'n anodd i'w canfod. Sut ac i ba raddau y byddai'r tywysogion yn dibynnu ar destunau ysgrifenedig oedd yn eu cysylltu â rheolwyr cynharach, a faint o reolaeth wrth ganddyn nhw dros gynhyrchu a dosbarthu testunau o'r fath. Enghraifft, ei gallu tybio bod y casgliadau o achau Cymreig a Brythonaidd sy'n weddill o 12 ganrif ymlaen yn fodd i gyfreithloni llinachau penodol, mae'n ansicr cael eu comisiynu gan reolwyr oedd y rhai neu, a dyna sy'n fwy tebygol i'w meddwl, a ddylen ni deall nhw fel ymateb i oruchafiaeth wleidyddol brenin neu dywysog penodol. Mae'n berthnasol cofio yn y cyswllt hwn fod gerall Gymro yn mynnu ar ddiwedd y 18eg ganrif fod pawb o'r Cymru, gan olygu mae'n debyg pawb o statws ffydd, yn falch o'i hachau, gan ei dysgu ar y codd a'i hadrodd ar ôl 7 genhedlaeth yn ragor. A hynny aeth yn rai wedyn i gynnig enghraifft drwy ddibynnu rhan agoriadol acher arglwydd llys a Gruffydd ar Ofn i Dad. Yn debyg i gymdeithasau eraill yn yr Oesoedd Canol, felly, mae'n debyg bod achau'n helpu atgoffa'r tywysogion o'i tras frenhinol a'i statws gan gyfrannu at feithrin ymdeimlad o farcher. Ond mae gerall hefyd yn dweud bod y beirdd yn dysgu achau ar ei cof ac yn berchen ar lyfren, cynnwys y rhain wedi sgrifennu yn Gymraeg. Os felly, dyna awgrymu bod brenin neu dywysog yn gallu derbyn cysur a balchder gan destunau o'r fath, mae beirdd ac ysgrifwyr fi'n gyfrifol am eu cyfansoddi a'i dosbarthu. Ac eto, fel mewn rhannau eraill o Ewrop, nid rhywbeth o dan reolaeth brenhinoedd oedd cadw achau. Cymerodd y casgliad mwyaf o achau a lunwyd yng Nghymru'r Oesoedd Canol, sef
achaeth Llywelyn ap Iorwerth, fel ei gelwir gan Ben Gai yn ei gyfrol hynod bwysig ar y testunau achryddol Canol Oesoedd, sy'n cynnwys golygiad o'r testun a dadansoddiad manwl o'i gynnwys a'i arwydd o car. Yno, mae Ben Gai'n dadlau'r argwyddiadol i'r casgliad gan ei gyfansoddi a gais neu efallai hyd yn oed gan y bardd Einion a Gwalchmai, un o weision blaenllaw Llywelyn ap Iorwerth ym mynachlog Aberconwy rhwng 1216 a tua 1293. Rhan ganolog o neges y casgliad yw statws arbennig Llywelyn. I ddechrau, tanlinellir i safle blaenllaw fel pen i deulu yng Ngwynedd, gan mai fe yw'r unig gynrychiolydd o'i genhedlaeth a enwyr. Does dim sôn am ei gefndryd a bu'n ymladd yn ei herbyn mwyn sefydlu i oruchafiaeth fel tywysog Gwynedd. Ond ar ben hynny, dyrheddir Llywelyn ymhlith tywysogion ac arglwyddi eraill Cymru o ran hynafiaethau dras yn ogystal â'i gysylltiadau teuluol lu a llinachau eraill. Eto, mae'r graddau y defnyddid achau i geisio cryfhau rheolwyr mewn cyd-destunau gwleidyddol mwy amlwg yn ansicr. Mae'r agosau dewni at frenin Cymreig o'r Oesoedd Canol yn hysbysebu achau yw Colofn Eliseg a godwyd yn y 19th ganrif ger Llangollen. Y mae haddysgrif y cyfnodwyd rhannau ohoni gan y hynafieithydd Edward Llwyd yn dweud bod y garreg wedi codi gan Concent Cyngen Brenin Powys a fu farw'n Rhufain yn y flwyddyn 854 mwyn coffau i hen darcu Eliseg. Yn yr achos hwn, aeth Cyngen ati'n fwriadol i ddwyn i gof y Gorffennol, nid yn unig drwy gysylltu hun ag Eliseg, y dwedydd iddo uno Powys a'i rhyddhau rhag goruchafiaeth y Saeson ar ddiwedd yr 8th ganrif mae'n debyg, ond hefyd trwy gyfeirio at unigolion llawer cynharach yn arbennig Magnus Maximus a Gwrtheon, ac ystyried yr ail o bosib fel sylfaenydd y deyrnas yn y cyfnod ar ôl y Rhufeiniaid. At hynny dadleuwyd fod safle amlwg y garreg yn Dyffryn Nant Eglwysig ar ben carnedd o'r Oesoedd falle'n dangos ymgais i gysylltu Brenhinodd Powys ac arwyr mwy hyllenni, a hefyd y falle greu safle ar gyfer cynulliadau brenhinol a seremonia sefydlu brenhinoedd. Mae'r golofn yn felly adlewyrchu bwriad nid yn unig i sicrhau bod achau a chwedl tarddiad brenhinoedd Powys yn cael eu cofnodi yn barhaol mewn carreg, ond hefyd yn ddigon posib i ddarparu ffocws i adrodd yr arysgrif ger bron dilynwyr y brenin. Mae canu beirdd y tywysogion o'r 12fed ganrif a'r 13th ganrif ar 10 yn cynnig tystiolaeth fwy amwys. Os yn cadw achain un o ddyletswyddau beirdd fel o'r honnau gerall, mae'n traddodiadol mor fyr yw'r rhan fwyaf o'i cyfeiriadau at gymdeithas tywysog sy'n wrthrych i canu. A mae'r cyfeiriad yma yn aml wedi cyfyngu i'w dad a'i darcu ar ochr i dad, yn hytrach nag yn elfen ganolog o neges y cerddi, yn wahanol dweder i gywydd Edward Iolo Goch yn dathlu achau o Englyndŵr gan gyfiawnhau hawl i diroedd ymhywys a dyheubarth. A barnu wrth lawer o ganu beirdd y tywysogion, roedd cyfarieithau ffafriol a rheolwyr ac unigolion eraill oedd yn perthyn i chwedloniaeth Gymreig neu glasurol yn llawn mor bwysig a chyfeiriadau at achau nodedig. Beth bod rhai ffigurau chwedlonol Cymreig hefyd yn cael eu dwyn i gofel hynafiaeth. Mae Benny Mawr sy'n ar y sleid, brenin chwedlonol Prydain yn enghraifft amlwg erbyn y 13th ganrif ar 10. Serch hynny, mae rhai cerddi'n rhoi sylw llawnach i gysylltiadau achryddol tywysog. Dyna chi arwyrain Gwalchmai ac Meilir i Owain Gwynedd, cyfres o 5 awdl yn moli'r tywysog sy'n agor gyda'r ymadrodd ar ddwy reiaf, sef clodforaf, hael o hil, pwy bynnag. A wedyn mae'n enwi amryw o hynafied hanesyddol a dychmygol. Mae'r bardd yn symud yn ôl mewn amser gan ddechrau gyda thad a hen darcu
Owain sef Gruffydd ac Iago cyn enwi Rhodri sef Rhodri Mawr. Yna pwysleisir bod tras Owain yn deillio hefyd o frenhinoedd cyntaf Gwynedd drwy enwi Chwyn a manylu ar ei dras yn taid y mab Maen Gwm Gwynedd a disgynydd Cadwallon Law Hir a'i dad Einion Urdd. A hefyd Arth Dinorben, sef Cynedda o bosib, cyn cloi gyda Gymdeithas o Gaer Droeon. Trawiadol hefyd yw'r modd y ceisiodd Cyndelw Brydydd Mawr, gymodi ar Arglwydd Rhys drwy gyfansoddi cerdd a bwysleisiau dras y tywysog o frenhinoedd a thywysogion Gwynedd yn ogystal ag o'i gyndeiddiau uniongyrchol yn Deheubarth Cymru. Gwelir ymgais debyg i farygu statws frenhinol tywysog drwy dynnu sylw at ei gysylltiadau a mwy nag un llinach mewn rhai cerddi i Lywelyn ap Iorwerth Lywelyn Fawr, sy'n pwysleisio i fod yn wir i Fadog ap Maredydd, Brenin Powys, yn ogystal ag yn disgynydd i frenhinoedd a thywysogion Gwynedd. Ffynhonnell bwysig iawn o ran y defnydd o achau i feithrin ymdeimlad o gof llinach frenhinol yw'r cofiant Gruffydd ap Cynan, y gyfansoddwyd yn Lladin ar ôl i Gruffydd farw yn 1137, cyn i gyfieithu'r Gymraeg ar ddechrau drydydd ganrif ar 10 yn oes Llywelyn Fawr, gan wneud y testun yn fwy hygyrch. Mae'r gwaith yn agor gyda hyfres o achau hir, sy'n ddyledus yn Canol i ffug hanes Sheffi o Fynwy, yn olrhain tras Gruffydd drwy dad i frenhinoedd Brythonaidd cynnar megis Deli Mawr, Brutus ac Eneas, cyn terfynu yn y pen draw gydag adda mab Duw, oedd yn anodd bod yn pellach na ni, a hefyd drwy fam i amryw o frenhinoedd Gwyddelig a Sgandinafaidd. Ond mae'r cofiant oblygiadau pwysig hefyd, i'r modd y cynhalwyd codd am y llinach dros bron i ganrif. I ddechrau, mae'n dweud bod Gruffydd, tra'n llanc yn alltid yn Nilyn, wedi clywed yn aml gan ei fam a dyfynnu o'r cyfieithiad Cymraeg, pwy a pha ryw ŵr oedd ei dad, a pha dref tad oedd iddo, a pha ryw frenhiniaeth, a pha ryw dreiswyr oedd yn ei ffyswyliau. Enghraifft dda o ran merched yn trosglwyddo cof teuluol yn Ewrop yr Oesoedd Canol gyda llaw. Mae'r hanes sy'n dilyn wedyn yn canolbwyntio ar ymdrechion Gruffydd i ennill teyrnas Gwynedd, nod y gyflanwyd erbyn tua 1100. Mae gweddill i deyrnasiad hyd i ferwolaeth yn 82 blwydd oed yn 1137 yn llenwi ond rhyw 106 o'r testun i gyd. Gan fod y cofiant wedi gyfansoddi falle rhyw 70 mlynedd ar ôl i Gruffydd gychwyn am Gymru o Iwerddon am y tro cyntaf, mae'n ymddangos bod hanes frwydrau Gruffydd ar ddiwedd yr 11th ganrif ar 10, sy'n llenwi trwch y gwaith yma, wedi gofio a'i drosglwyddo dros y degawdau dilynol, o bosib drwy adrodd ar lafar yn neuadd y brenin. Ymddengys felly bod y cof am gampau arwrol y Gruffydd ifanc wedi meithrin yn ystod ei oes. Eto, drwy gyfansoddi'r cofiant aeth gam ymhellach, drwy geisio sicrhau bod hanes y brenin yn cael ei gofio mewn rhyddiaeth Ladin, gan fanteisio ar y cyfrwng flynyddol aruchel hwn, drwy fabwysiadu confensiynau chwythregol a chynnwys adleithiau niferus o'r Beibl a llenyddiaeth glasurol. Mai clerigol dysgedig luniodd y gwaith yn ôl pob tebyg, mae'n resymau dosneud yn ansicr. Yr unig dystiolaeth sydd gennym yw'r cofiant ei hun. Un posibilrwydd yw ei fod wedi ei gomisiynu gan weddw Gruffydd, sef Angharad a yr Oesoedd i gŵr am chwarter canrif. Yn sicr mae'r awdur yn barchus iawn o statws Angharad gan ei galw hi'n frenhines, yn beth prin tu allan y cyfreithio leia, ac yn enwi ond i phlant hi gyda Gruffydd gan ychwanegu'n gwta, bod gan fod blant eraill, gan gariad bragedd, ond heb enwi na'r bragedd na'r plant. Eto, mae'n amlwg bod enwau rhain ar gof a chadw gan y beirdd, oherwydd mae'n ymddangos yn nes ymlaen yn y casgliad achyddol, so nes i am
dan o gynnes, sef achau Llywelyn ap Gorffennol. Felly, o'n nhw wedi mynd yn anghofio beth gweitha yn gais y cofiannydd. Gyda'r chi ni aros ychydig yn rhagor gyda'r enwau. Oherwydd un ffordd a ddefnyddio'r tywysogion Cymreig, a roedd hyn ddim yn unigryw i Gymru eto, o'r pelio at gof teilio mwyn cadarnhau a sefydlogi I llinach, oedd yr enwau roddwyd ar eu plant, ac yn arbennig I meibion. Mae'n wir na wyddom sut yn union y dywiswyd enwau, ac I ba raddau roedden nhw'n adlewyrchu dymuniadau tad. Dicon bod gan famau rhan bwysig yn hyn mewn o le a llai achosion. Eto, rhaid bod tywysog wedi cymeradwyo'r enw a roddwyd I feibion, gadw gallu nifer ohonyn nhw fod yn olynydd iddo y pen draw o dan arferion olyniaeth y cyfnod. Dangoswyd bod arwyddocad i'r dewisiadau wrth I linach Merddin Frig ei hangu yn y 9th ar 10th ganrif, wrth i'r brenhinoedd geisio cyfreithloni I hawdurdod drwy fabwysiadu enwau'r llinachau a ddisodlwyd. Yn hytrach na dileu y cof am y llinachau hynny, gall y goresgyniad sicrhau I barhad, ond o dan y llinach newydd, yn cael ei dwyn gan y llinach newydd. Erbyn y trydydd ganrif ar 10, roedd y patrwm yn weddol syml, roedd pob un o'r tair prif linach Gymreig yn Wynedd, Powys a Deheubarth a'i canghennau wedi datblygu patrymau enwi unigryw a gyfeirion benna yn ôl i'r ganrif flaenorol yn unig, gan adlewyrchu awydd o bosib I atgydnethu hynamiaeth dynastig drwy lynu at yr un casgliad cyfyn o enwau o genhedlaeth I genhedlaeth. Ond gwelwn batrwm gwahanol yn y 12th ganrif wrth I rai tywysogion geisio cyfreithloni llinachau drwy apelio at y Gorffennol wrth ddewis ymwreidiad ehangach o enwau oedd yn dwyn I gof brenhinoedd o'r Oesoedd Canol cynnar cyn y Normaniaeth. Mae'n wir bod arferion yn amrywio ac nad oedd pob llinach yn mabwysiadu enwau cynnar. Mae'n drawiadol enghraifft bod disgynyddion bleddyn ar cynfyn, dyma ni droi at y sleid o'r diwedd, y sefydlodd deyrnas newydd Powys ar ddiwedd yr 11th ganrif ar 10 a dechrau'r 12th, heb wneud nemo ddim ymdrech I ddefnyddio enwau mwyn awgrymu bod ganddynt gysylltiad a llinach flaenorol Powys, rhai adeg Cyngen ac Elisau ag ati. O'n nhw wedi colli rheolaeth ar Powys yng nghanol y 9th ganrif. Eithriad prin yw'r ail bwynt ar y sleid, sef enwi un o feibion Madog ap Maredydd yn Elisau, fwy na thebyg ar ôl y brenin sy'n cael ei goffau ar y golofn fel y soniais I gynnar. Fel arfer, mae'n ymddangos na welai llinach bleddyn unrhyw fydd mewn dwyn I gof y llinach flaenorol. Efallai gan mai prin oedd y cysylltiadau teuluol rhwng y ddwy linach mewn gwirionedd, a wrth gwrs oedd prin bellter amser a bwlch yn y brenhiniaeth ym Mhowys. Gwahanol serch hynny oedd agwedd y bardd dysgedig Cyndenw Brydydd Mawr, sy'n cyfeirio weithiau at wreiddiau llinach bleddyn yn llinach gynharach y Cadellyn, yr un pryd yn ei cysylltu llawer mwy pendant a llinach y Lleision, disgynyddion hynedig gymeriad o'r enw Lles Llawddeog, a phrif linach brenhinol Powys yn y 12th ganrif a 13th ganrif ar 10. Teg nodi hefyd fod wyr Madog ap Maredydd, sef Owain Cyfeiliog, wedi dwyn I gof y Gorffennol pell drwy enwi I ddau fab yn Gaswallod a Gwenwynwyn. Ond yn hytrach na pherthyn i'r llinach gynharach ym Mhowys, roedd y ddau hyn yn arweinwyr chwedlonol, oedd wedi erlyd yw'r cesar i'r llai I wasgwyn yn ôl trioedd Ynys Prydain. Ond os ydyn ni'n troi at Gwynedd a Deheubarth, fe welwn ni batrwm gwahanol. Nawr, oedd llinach y ddwy deyrnas yma yn ddisgynyddion I Ferfyn Frig. Oedd wedi meddiannu Gwynedd o Ynys Manaw, mae'n debyg yn gyrraedd yn y 9th ganrif, a'i fab Patrwm Mawr.
Gyda chi ddechrau gyda deheubarth. Bu bron I linach deheubarth gael ei dileu gan orisgyniadau'r Normaniaid ar ddiwedd yr 11th ganrif ar 10. Yn wir, fel y gwelwch ar y sleid, aeth croniclydd ar y pryd mor bell a disgrifio'r lladd Rhys a Tewdwr yn 1993 fel diwedd brenhiniaeth yng Nghymru. Serch hynny, llwyddodd mab Rhys, sef Gruffydd ap Rhys, I oroesi, ac I ddychwelyd o'i astudiaeth yn Iwerddon mwyn ceisio adfer Grym I deulu. Ac gyfnerthodd y clymau dynastig a'i geraint yng Ngwynedd drwy briodi un o ferched Gruffydd a Cynan. Felly dyna pam y cafodd ei ddau fab hynna I henwi mae'n ymddangos ar ôl meibion Rhodri Mawr oedd wedi rheoli fel Brenhinoedd Gwynedd a deheubarth yn ôl y dechrau 10th ganrif, diwedd y 9th ganrif, sef y Narawd yn yr achos cyntaf a Cadell yn yr ail. Ac oedd mab arall yn Maelgwn yn dwy'n enw Brenin Cynnar a Gwynedd wrth gwrs, Maelgwn Gwynedd. Bod y ddau fab ifanca, sef Maredydd a Rhys, wedi henwi ar ôl brenhinoedd diweddarach yn y de. Mae'n ymddangos felly bod Gruffydd ap Rhys wrth geisio adfer Grym I linach yn awyddus I bwysleisio I gwreiddiau hynafol drwy ddewis enwau oedd yn dwy'n I gysylltiad â Rhodri Mawr a hefyd hwyrach I bynnu statws gyfartal a brenhinoedd Gwynedd oedd yn rhannu'r un dras. Nawr, fe nath Gruffydd ap Cynan a dod yn ôl at y fe a rhai o'i feibion rhywbeth tebyg. Ond drwy edrych yn ôl y tu hwnt I oes Rhodri Mawr a'i feibion. Fel Gruffydd ap Rhys yn deheubarth, ail sefydlodd Gruffydd ap Cynan awdurdod I linach wedi cyfnod gythryblus, sef yn yr achos hwn gorisgyniadau Gwynedd gan y Cymru a gynnar Normaniaid. Dyna pam mae'n debyg yr oedd enwau feibion gyda'i wraig angharad yn dwy'n I gof I wahanol raddau brenhinoedd o'r Oesoedd Canol cynnar. Roedd y mab hynna, Cadwallon, yn rhannu enw y brenhinoedd cynharaf Gwynedd, sef Cadwallon Lawhir, Wyr Cyneddelwedig, a Thad Maelgwn Gwynedd, a Cadwallon a Cadfan o'r 7th ganrif. Go grym bod yr unig ddau frenin blaenorol arall o'r enw Cadwallon ar ddiwedd y 10th ganrif wedi mwynhau grin cyffelyb i'w raglenau. Mae mab ifanca Gruffydd, sef Cadwaladr, mab ifanca Gruffydd, sef Cadwaladr, oedd y cyntaf o deulu brenhinol yng Ngwynedd I ddwyn yr enw hwnnw ers Cadwaladr a Cadwallon ar ddechrau'r 7th ganrif. Wrth raidd y dewis o'r enwau hyn, oedd cysylltiad achydol a wnaeu mam Merddin Ddrych yn ferch I frenin oedd yn perthyn i'r llinell frenin blaenorol yng Ngwynedd. Hynny yw, cyfreithlonwyd gorisgyniad Merddin a ddechrau'r 9th ganrif drwy'r o'r argraff o barhad dynastig. Drwy enw dau o'i feibion ar ôl y llinell gynharach yma yng Ngwynedd, ceisiodd Gruffydd ap Cynan bwysleisio gwreiddiau dwfn I frenhiniaeth a'r adeg o newid gwleidyddol sylweddol pan oedd pobl o bosib yn cwestiynu I gyfreithlondeb fel Brenin Gwynedd. Fel wedes I gynnar, mae'r achen niferus ar ddechrau cofiant Gruffydd yn cyfleu neges debyg. Mae'n ddiddorol sylwi bod y meibion wedi cymeryd y duedd hon ymhellach yn ei tro, wrth I ddau ohonyn nhw enwi un o'i feibion yn Ginedda ar ôl Cinedda felly sylfaenydd tybiedig teyrnas Gwynedd wedi ymadawiad y Rhufeiniaid a Phrydain y 5th ganrif. Ac enwyd un arall o feibion Cadwaladr yn Gadfan. Cadfan yn enw Brenin Gwynedd ar ddechrau'r 7th ganrif. Ond hefyd falle nawr y cael yn enw Nawdd Sant Eglwys Tywyn y Meirionydd, yr oedd gan Gadwaladr gysylltiad agos â hi. Ar y llaw arall, mae'n annibynu ba raddau yr enwyd Owain a'i fab Gruffydd, sef Owain Gwynedd, yn mynydd I dad yn y pen draw, mwyn dwy'n I gof frenhinoedd yr Oesoedd Canol cynnar. Mae'n wir bod achain honni un o gyndeidiau yn ogystal ag un o olynwyr Cinedda gael ei alw'n Owain.
Ac felly hefyd fab i Urian Rhegyd yn y 6eg ganrif. Dicon felly bod yr enw Owain wedi dewis mwyn cysylltu llinach Gruffydd, nid yn unig a llinach Frenhinol gyntaf Gwynedd, ond hefyd â'r teyrnasoedd Brythonaidd yng Ngogledd Prydain, sef yr hen Ogledd. Yn wir, mae cysylltiad o'r fath yn ymhlith yn ysgrifiad rhai o feirdd y tywysogion o'r tywysog fel Owain Prydain, yn lle Owain Gwynedd, fel ni dioddol ei alw fel. Teg nodi hefyd bod yr enw Owain yn ymddangos ar achau brenhinoedd dyfed, oedd wedi teyrnasu hyd ddechrau'r 10fed ganrif, a'i fod wedi rhoi i'r mab y lynodd Hywel Dda yn y de-orllewin yn y 10fed ganrif, gan gael ei fabwysiadu gan linachau Cymreig eraill ar ôl hynny. Eto, mae'n bosib mae dylanwad penna ar y dewis o'r enw oedd tad yn hyfraith Gruffydd ap Cynan, sef Owain ab Edwin, oedd yn perthyn i linach yn Hegengol yn y Gogledd Ddwyrain. Tybed a gafodd Owain ei enwi mwyn dangos parch i deulu i fam angharad. Arlocaol hefyd yw absynoldeb unrhyw fab gyda'r enw Cynan, sef enw tad Gruffydd. Bod cofiant Gruffydd yn galw Cynan yn frenin, ffrwyth gyfeillgarwch y cofianydd yn hytrach na chofnod hanesyddol gywir, felly sôn am y fath beth, oedd hynny, gan na fi Cynan eriod yn frenin Gwynedd, felly dim sôn amdano fe wrth enwi plant. Nes ymlaen mae'r enw Cynan yn cael ei ddefnyddio. Ar y llaw arall, enwi 2 o feibion Gruffydd a aned y tu allan i'w briodas yn Iago ac Idwal ar ôl Tarci a hen Darci Gruffydd ar ochr ei dad mae'n rhaid, a disgrifiwyd y cyntaf rhain o leia yn frenin Gwynedd yn y Croniclau. Wel, yn ogystal â'i defnydd o enwau o achau, bydd y tywysogion weithiau apelio at ei rhagflaenwyr mewn mwyn dyrchafu statws neu gynnig conseiliau wrth ddatgan hawliau gwleidyddol, newid nawr i sefyllfa fwy gwleidyddol amlwg. Enghraifft drawiadol yw Llywelyn ap Gruffydd. I ddechrau fe wnaeth gamlywio'r Gorffennol mwyn awgrymu bod statws tywysog Cymru, teitl a roddwyd iddo gan Gafodd Lloegr yn cytundeb Treddaldwy ym 1267 yn bodoli cyn i deyrnasiad, gan awgrymu nad rhodd brenin Lloegr mohono mewn gwirionedd. Felly mor gynnar am 1247 ac yn tenfannu awdurdod dros Wynedd a'i frawd Llŷn Owain ac o dan bwysau gan fyddin y brenin Harri Trydydd, cadarnhaodd Llywelyn roddion o dir i fynachlod dinas Basyn a wnaed gan chyfieithu o'r Lladin a'i Tarci Llywelyn tywysog Cymru, sef Llywelyn Fawr. Tra'n cytundeb bydd Hoedlog Picton yn marcheiniog yn Mehefin 1265 rhwng y tywysog a Harri Trydydd, ond yn gwirionedd gyda Simon de Montfort oedd wedi cipio brenin yn Rhyfel y Barwniaid. Mae'n dweud bod y brenin yn rhoi i Llywelyn dywysogiaeth Cymru a bod Llywelyn wedyn yn addo rhoi'r goron pob gwasanaeth a roddwyd gan a dyfynnu at yma'n cyfieithiad a'i rhagflaenwyr tywysogion Cymru. A Simpson yn dados geiriau tebyg yn cytundeb Trefaldwyn 2 blynedd yn ddiweddarach pan oedd Harri Trydydd wedi cael ei adfer i rym, a felly pwysleis y mae creadigaeth parathoegyd oedd tywysogiaeth Cymru y mae cytundeb Trefaldwyn. Aeth cyngor y tywysog ymhellach yn nyddiau ar gyfyngus Tachwedd 1282 a lluoedd Edward y Cyntaf yn cau am Wynedd, wrth ddatgan bod Llywelyn a'i rhagflaenwyr wedi dal y tywysogaeth Cymru ers amser Camber a'i dad Brutus, felly fynd nôl i'r chwedloniaeth Troiaidd, Cymdeithas Troiaidd y Brythoniaid a Cymru fel y gwelson ni. Mae ymgais debyg i hawlio'r Gorffennol Brythonaidd arwrol yn ymplug yn yr enw a roddwyd i goroni oedd yn rhan o arwyddnodau tywysogion Gwynedd yn y drydydd ganrif ar 10, sef Coron Arthur. Mae'n amlwg bod y cyntaf ddeall i arwydd y cad gwleidyddol gan ei fod wedi trefnu iddo gael ei goreiddo
a'i chyflwyno i gysegr y brenin Edward Gyffeswr yn y Bati Westminster yn 1284 yn symbol o'i fuddugoliaeth dros y Cymru. Eto, y gweitha ymdrechion Edward y cyntaf yw meddiannu neu dileu cofwyd am etifeddiaeth wleidyddol y tywysogion gan i ddisgynyddion a hefyd gan yr uchelwyr yn y cyfnod ar ôl Conquest Edward. Fel y pwysleisio Tony Carr, ar ddiwedd y bedwaredd ganrif ar 10, awgrymodd gornau Llywelyn ap Gruffydd, sef Owain Lawgoch, i fod yn cynrychioli llinach tywysogion Gwynedd drwy gynnwys i harbais ar ei sêl. Ac fe gafodd ei statws i gydnabod gan uchelwyr blaenllaw yng Nghymru, y mynegwyd i gyfeillion gan Gruffydd ac Oreidydd mewn canu mawl a alwau ar Owain i ddychwelyd o Ffrainc, lle roedd ar y pryd yn ymladd ar ochr brenin Ffrainc, sefydlu ei hun yn Aberffraw fel brenin Cymru ac arwain ymgyrchoedd yn erbyn y Saeson. Datblygwyd syniadau o'r fath gan ac ar ran Owain Glyndŵr a hydig yn ddiweddarach. Fel y nodus gynnau, cyfansoddodd Iolo Goch gerdd y manylu ar dras Owain fel disgynydd llinachau tywysogaeth Bro Powys a Deheubarth. Ac ar ôl iddo gael ei gyhoeddi yn dywysog Cymru yn 1400, cyflwynodd Owain ei hun fel ynynydd tywysogion y drydydd ganrif ar 10, nid yn unig drwy ddangos ei harbais ar ei sêl fawr, ond hefyd drwy gyfeirio a chyfeithio Lladin at ein cymdeidiau tywysogion Cymru mewn llythyr at y brenin Sian o Chweched o Ffrainc. Ar yr un pryd, a dwi'n dechrau dod yn nesaf, diwedd y darlith nawr. Ar yr un pryd, roedd gadael y traddodiad bryd ar agwelau adferiad sofraniaeth y Brythoniaid dros Brydain, rhywbeth sones i amdano gynnau wrth gyfeiriad Gerallt Gymru ar enghraifft. Roedd y traddodiad yma yn dal yn gryf yn y cyfnod wedi'r gorffes heddiw. Yn ôl awdur cofiant y brenin Edward yr Ail, wrth drafod gwrthryfel Llywelyn Bren ym Morgannwg yn 1316, deithiau arfer gwrthryfelgar y Cymru o'i hymdrechion i wireddu'r proffedoliaeth y byddai'r Brythoniaid yn adennill Lloegr. A chofiwch bod Glyndŵr wedi troi at Hopkyn a Thomas o Ynys Forgan, noddwr llyfr Coch Herges a ystyried yn arbenigwr ar y traddodiad bryd, y traddodiad proffedoliaeth wleidyddol yma, mwyn clywed beth oedd i'w ragolygon yn y gwrthryfel. Ond nid at gynnal gwrthryfel yn unig yr apelwyd at y traddodiad hwnnw a ddiwedd yr Oesoedd Canol. By'r beirdd Cymraeg hefyd, fel byddwch chi'n gwybod, fi'n siŵr, yn bachu ar y syniad o fab darogan byddai'n sicrhau adferiad coron Llundain i'r Brythoniaid mwyn cyfiawnhau a dathlu esgyniad Harry Tudur i orsedd Lloegr wedi'i fuddugoliaeth ym mrwydr Bosworth yn 1485. A mesur o apel syniadaeth o'r fath oedd y modd a ddaeth yn rhan bwysig o hanesyddiaeth ac ideoleg frenhinol yn Lloegr hefyd. Ers y 18fed ganrif yn wir, cyfansoddwyd gweithiau hanesyddol oedd yn cyplysu hanes Lloegr o'r brenhinoedd Anglo-Sacsonaidd ymlaen a brenhinoedd Brythonaidd cynharach ar y adroddiad i hanes gan Sieffre o Fynwy. Ac erbyn canol y 15fed ganrif lluniwyd testunau achyddol a proffedolaethol Saesneg, a bortreadau Harry Tudur yn ogystal â'i ragflaenydd o'n ddyn Edward y Pedwerydd, fel brenhinoedd bydde'n adfer sofraniaeth y Brythoniaid dros Brydain yn rhinwedd i tras fel disgynyddion i gadwalad y Bendigaeth, y brenin olaf Brythoniaid yn ôl Sieffre. Dyna ein hatgoffa i gloi, nad rhywbeth wedi gyfyngu i'r Cymru yn unig oedd Grym a Gorffennol yn yr Oesoedd Canol, ac nad y Cymru oedd yr unig bobl chwaith i hawlio etifeddiaeth brenhinoedd cynnar Ynys Brydain. Diolch yn fawr.
agosáu. Faint o amser sydd gyda ni, so chi ddweud? Yn union am ryw funud, ydyn ni? Iawn, os gyda ni ryw 5 munud, os rwy'n â cwestiwn neu sylw cyn i ni ddiolch i Huw? Nid yn unig am ei ddarlith, ond am ei gamp arwrol yn brwydro yn erbyn y synau rhyfeddol yma sydd yn i'w clywed. Unrhyw sylw? Agos? The Great Escape i fod darlithydd ydy pan nad oes yna ddim cwestiynau'n hoffi. Wel, gael ond diolch yn gynnas iawn i Huw yn ddarlith weithrolgar. Mae bob oes wrth gwrs yn chwilio am arwyr yn dydyn, a hynariaid arwrol, ac am ni ar y maes yma heddiw, felly yna 3 gwr Penyberth ydyn arwyr ni. Ond mae hyn yn digwydd drwy'r amser, mae bob cenhedlaeth o bob cenedl yn edrych yn ôl am ysbrydoliaeth i'w cadw nhw ar y ffordd gul sicr am presennol a'r dyfodol. A mae'n haro fi gael hywiro rwan, ond oedd oesoedd cynnar diweddar yng Nghymru yn gyfnod eithriadol yn sicr, yn gyfnod perygl yn pob ystyr, ond dan bygythiad y Normaniaeth, dwi'n meddwl bod arweinwyr cenedl yn chwilio am y sicrwydd yma, a drwy edrych yn ôl a mynd yn ddwfn i'r gorffennol, mi geisio nhw'n wneud hynny a chael rhyw sicrwydd. Mae yr Eisteddfod yn ymwneud i ni yn fath o sefydliad gyda'r theitla, mae bob math o deitla i cael. Mae'r prifardd, mae'r archdderwydd, mae'r prif lenor. Dwi'n meddwl medrai fynd mor bell ac urddo Huw yn brif hanesydd y genedl, cweit eto, ond mi allan ni, dwi'n meddwl, yn hollol sicr i urddo fo'n brif hanesydd y genedl. Felly, diolch yn fawr iawn, Huw.